Hingsa hwnkha khe tamo Jonojati Surokkha Moncho phu. Nagorik Surokkha Moncho Biswajit Debbarma khoroksano bwtharkha. Kintu tabuk je Jonojati Surokkha Moncho hwnwi, Adibasi Surokkha Moncho da Jonojati Surokkha Moncho hwnwi bumung rilaiwi je chwng bai chwngno khegrinani, chwng bai chwngno tanglai rinani, chwng bai chwngno nanglai rinani bwkhak je thangwi tongmani, abo norok o je norok sijak nukjak hwnjaknairok, o okra chakra hwnjaknairok, norok bo lamao himwi tong, norok uansugwi de nai? Sak sakno norok intellectual person hwnwi chongo, educated person hwnwi chongo, kebo ba doctor phu, kebo ba boro chakri khai phaijak phu, kebo ba ONGC khai phaikha phu, bo bokhorok twi khlai tong ang uanao. Tini bo jagao nukha, ang koyek din swkang nukha, tamjani bumungrok ang muitu narwkna bo muchungya abo hai bororokno. Kubui kok jeta, tamo Jamatia hwnwi doctor do tamjani bo phu. Satorwi tong phaikha, Tiprasarok Christian wngkha hwnkha khe ST certificate ni cancel ma khlainai. Abo bo juktio sogwi kana. Are baba re, tini Poschim Bongo, West Bengal rogo nini ST category ni nini government job bui segwi tongmani kubuni dopha, abo nude nuk, norok mokol khuwai nude nuk? Nude nuk? Tini haino se ST jonosongkha chini bororok kwmaui tongkha. Majority tongmani tini minority o sok paikha. A jagao se chwng kwmajak tongkhu. A jagao se chini dopha komortwi komortwi. Tini jodi no 10% ni tolao chini percentage sok paikha hwnkhe, chini jonogonona o 10% ni tolao sok pai phuru hwnkha hwnkhe chini ostitto tamo tongnai? Chini mukumu hukumu hwnmanrok bo jagao tongnai? Tini bono bo Christian hwnkha hwnkhe nwng norwi rina nangnai phu ST facility ni se ma nornai hwno. Hwnkha hwnkhe tabuk maximum bororokno sikha dikha o kaham kaham kebo PhD khlai tongo, nwng kaham khe cherwi nai nai di, abo saboni bwsa hwnkhe Christian bwsa hwnwi kwbang kuk mannai. Ang tabuk dormoni, keboni dormoni against o sanani thangmani ya, kintu kubui kothomano sana thana naimani se. Tini Tiprasarok kwbangma borokno sama khwnao, swkang rogo chwng sama khwnao, Tiprasarok tai wngliya, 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 chini Tiprasarok tai wngliya, wngliya hwno. Phiya tabuk baksa baksa bororokni khugo chwng samani khnakha, chini Tiprasarok bo agini hai wngliya, tabuk le tei kisa sisakha hwnwi samani khwnao. Thani kubui chacha khe nwng chaitugwi nai di, a sisamani biyang twi phai hwnkha hwnkhe mokol phiyogwi chwng ahai khaima bai sisaliya. Je bororok mukumui kutukno hakchalno uansuknai phaikha, sisamung chini bisingo phaikha. Tini ang kunu dormono tisaui, kunu dormono swklwgwi samani kok ya. Tini bongni jukti bo jagao, tini borok jukti phunugo je ST, chini Tiprasarok, chini Tipra dopharok jodino Christian wngkha hwnkha hwnkhe tangwi ST certificate eba ST category ni borokno cancel ma khainai. Bongni jukti emon ojuktik, emon ojuktik, minority ni bo borok facility mannai, ST ni bo facility mannai. Are baba re, chini o Tiprasarok ni kami amchai berei naigadi. Chini je kaisa facility tongmani, chini ST ni facility tongmani, chwng a facility se kubui kubui khe manya, chini development se kwrwi khu, nwng borole chwng kainwi kainwi ni facility mankha hwnwi phunugwi tongkha ba? Tini bo jagao nwng minority ni kaisa Christian, ang tini puila ono sao, ang kunu dormo ni against o sanani thangya. Tini kwbangma sorkari babe mondir tangwi rijago. Thani naidi, sorkari babe sorkari ortho, sorkari rangno swbaiwi kwbangma mondir tangwi rijago. Phiyaba sorkari rangno khoros khlaiwi kuno girja, kuno church tangwi rijakmani nude nukha? A je press meet khlai tamo doctor jwkno ang swngnani muchungo, chini borom gwnang Rampodo songno ang swngnani muchungo. Share khlai di, bongni aro bo sogwi thung o kok. Bo jagao kaisa church tangwi rimani nukha? Bo jagao chini Tiprasarok Christian wngmani bagwi minority hwnwi khopjagwi je dhormo songkhalogu hwnwi khopjagwi a jagani facility chwng mankha, tei ST ni facility bo jagao chwng mankha, bo jaga chwng double facility mankha. Abo chaitok gradi. Chwng double facility tini jodi no manu hwnkha khe chini o Tipra dophani, o Tiprasani kami amchai ahai tonglak khamu. Chini o Tiprasarok aswk birmano kwlai tonglak khamu. Chini o Tiprasarok aswk khe kwlwk glak khamu. Chini o Tiprasarok aswk khe biyalo kwlai glak khamu. Bo jaga manmani nukha ba? Bo jukti bai o kokno saka, bo gyan bai o kokno saka. Chini dhormoni kogo jodino thango hwnkha khe ang o kokbo o tini ani Facebook live ni bisingtwi ang swngnani muchungo. Norok share khlai di. Ang tabukbo sao ang kunu dhormoni against o thangya. Kintu phiyaba ang juktigoto kokno ang sanani thangnai. Angbo salsa Hindu, Hindu hwnwi tongwi phaijak si. Ang Hindu ni against o bo saya. আমি কোনো ধর্মের বিরুদ্ধে কথা বলবো না, কিন্তু আমি যুক্তিসঙ্গত কথা বলতে চাইবো। Tini ang sanani muchungo je Tiprasarok Christian wngkha hwnkha khe ST facility ni nornani nangnai hinwi hwnkha khe tini chini Tiprasarok, jodi chini Tiprasarok Hindu dhormo grohon khlai kha hwnkha khe nongni juktio thangkhai, nongni kogo thangkha hwnkha khe o jagao bo chini Tiprasarokno ST facility ni nornani nangnani kok phainai ble. Haida haiya. Tini nai nai di, norok jodino o kok sao hwnkha khe chini Tiprasarok Christian ya hwnwi sanani thangkha hwnkhe chini Tiprasarok bo Hindu bo ya ble. Bahai khe chini Tiprasarok Hindu wngkha ba? Ang oro kunu gulmil khaina thangmani ya, bongni kogo ang jukti rinani thangmani si. Tini jotto dhormonino purohit alada tongo. Hwnkhe chwng bahai khe kubuni wanjwi bosong bo tini Hindu, chini Tipra bosong bo chwng Hindu hwnwi gosinai. Tini nai nai di, jotto dhormonino purohit alada alada hwnwi tongo. Alada alada tongo, bahai khe Hindu dhormoni purohit sabo Brahmon, thik de thik ya? Hindu dhormoni purohit hwnkha khe Brahmon, Muslim dhormoni purohit sabo Mulla, Buddhist dhormoni purohit sabo Bhante, Christian dhormoni purohit sabo Father eba Pastor. Tiprasani eba chini Tipra dophani purohit sabo hwnkhe ochai. Hwnkhe chini jotto dhormoni se alada alada eba alada alada khe purohit tongo hwnkhe bahai khe chwng Hindu wngkha. Hai diba? Chwng siri sitini simi chwng samani khwnao. Ang kuno dhormo prochar khaina bo thangya to, kuno dhormo prochar khainani thangmani bo ya. Phiyaba ang tini o jagao juktigoto kok kisa sanani muchungo. Borok tini je samani, chwng nai nai di, tini nai nai kha hwnkha khe chini dopharok siri sitini simi buphang, waphang, twima, twijlangno engsa kuksa khaiwi wano cross chinno khawi a jaga thwi riwi barogwi phainairok. Ang dhormo prochar khaina thangya do, dhormo prochar khainani thangya. Phiya kubui kokno ang sanani thango tini. Ang chaitogwi naimani kokno sanani thango. Chaitogwi naimani kokno sanani thango. Ang chwrai phangsini simi chini ma baba, chini ama apha song chwngno Hindu hwnwi yak tolwi tubui tubui phaikha. Chwraini simi chini oro Amabosya Purnima wngkha hwnkhe, chini o jagao Ramayan, Mahabharat, Gita pat khlaijago, porijago. Brahmon rok phai chini oro mwtai atai riphaio, kirton khlaio. Phiya nai naikha chwraini simi. Chini Ramayano pori nai naikha. Ramayan pori naithini nukha je jagao chini rajani kahini pori nai naikha hwnkhe bo chini rajarok bo prai somoino Khotriyo bongso hwnwi sajago. Hwnkhe Ramayano bo nai naikha chini Ramchandra, bobo rajbongsoni, bono bo chini Ramchandra no bo sajago rajbongsoni. Ang kwbang kok sayawi kisa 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 bari rinani naio. Hwnkhe a jagao samani nukha, ang dhormo prochar khainani thangya, phiyaba tini a bororok Moncho phu. Nagorik Surokha Moncho Biswajit Debbarma khoroksano butharkha. facility ni ma nornai himani jagao se tini ang o mudda kok o ma phaio. Ani kok logwi mano. Nani bwkhak je thangwi tongmani, abo norok, o je norok sijak nukjak hwnjaknai rok, o okra chakra hwnjaknai rok, norok bo lamao himwi tong, norok uansugwi de nai. Sak sakno norok intellectual person hwnwi chongo, educated person hwnwi chongo, kebo ba doctor phu, kebo ba boro chakri khai phaijak phu, kebo ba ONGC khai phaikha phu, bo bokhorok twi khlai tong, ang uano. Tini bo jagao nukha, ang koyek din swkang nukha, tamjani bumung rok ang muitu narwkna bo muchungya, abo hai borok rokno kubui kok sakha. Tamo Jamatia hinwi doctor do tamjani buphu. Satarwi tongphaikha. Tiprasa rok Christian wngkha hwnkha hwnkhe ST certificate ni cancel ma khlainai. Abo bo jukti o sogwi khna. Are baba re, tini Poschim Bongo, West Bengal rogo nini ST category ni nini government job bui segwi tongmani kubuni dopha, abo nude nuk, norok mokol khuai nude nuk? Nude nuk? Tini haino se ST jonosongkha chini bororok kwmaui tongkha. Majority tongmani tini minority o sokpaikha. A jagao se chwng kwmajak tongkhu. A jagao se chini dopha komortwi komortwi. Tini jodi no 10% ni tolao chini percentage sokpaikha hwnkhe, chini jonogonona o 10% ni tolao sokpai phuru hwnkhe chini ostitto tamo tongnai? Chini mukumu hukumu hwnman rok bo jagao tongnai? Tini bono bo Christian hwnkhe nwng norwi rina nangnai phu ST facility ni se ma nornai hwno. Hwnkhe tabuk maximum bororokno sikha dikha o kaham kaham kebo PhD khlai tongo, nwng kaham khe cherwi nai nai di, abo saboni bwsa hwnkhe Christian bwsa hwnwi kwbang kuk mannai. Ang tabuk dhormoni, keboni dhormoni against o sanani thangmani ya, kintu kubui kothomano sana thana naimani se. Tini Tiprasa rok kwbangma borokno sama khwnao, swkang rogo chwng sama khwnao, Tiprasa rok tai wngliya, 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 chini Tiprasa rok tai wngliya, wngliya. Phiya tabuk baksa baksa bororokni khugo chwng samani khnakha, chini Tiprasa rok bo agini hai wngliya, tabuk le tei kisa sisakha hwnwi samani khnao. Thani kubui chasa khe nwng chaitugwi nai di, a sisamani biyang twi phai hwnkha hwnkhe mokol phiyogwi chwng ahai khaima bai sisaliya. Je bororok mukumui kutukno hakchalno uansuknai phaikha, sisamung chini bisingo phaikha. Tini ang kuno dhormono tisaui kuno dhormono suklugwi samani kok ya. Tini bongni jukti bo jagao. Tini borok jukti phunugo je ST, chini Tiprasa rok, chini Tipra dopha rok jodi no Christian wngkha hwnkha hwnkhe tangwi ST certificate eba ST category ni borokno cancel ma khainai. Bongni jukti emon ojuktik, emon ojuktik, minority ni bo borok facility mannai, ST ni bo facility mannai. Are baba re, chini o Tiprasa rok ni kami amchai berei naigadi. Chini je kaisa facility tongmani, chini ST ni facility tongmani, chwng a facility se kubui kubui khe manya. Chini development se kwrwi khu, nwng borole chwng kainwi kainwi ni facility mankha hwnwi phunugwi tongkha ba? Tini bo jagao nwng minority ni kaisa Christian, ang tini puila ono sao, ang kuno dhormo ni against o sanani thangya. Tini kwbangma sorkari babe mondir tangwi rijago. Thani naidi, sorkari babe sorkari ortho, sorkari rangno swbaiwi kwbangma mondir tangwi rijago. Phiyaba sorkari rangno khoros khlaiwi kuno girja, kuno church tangwi rijakmani nude nukha? A je press meet khlai tamo doctor sukno ang swngnani muchungo, chini borom gwnang Rampodo sukno ang swngnani muchungo. Share khlai di, bongni aro bo sogwi thung o kok. Bo jagao kaisa church tangwi rimani nukha? Bo jagao chini Tiprasa rok Christian wngmani bagwi minority hwnwi khopjagwi je dhormo songkhalogu hwnwi khopjagwi a jagani facility chwng mankha, tei ST ni facility bo jagao chwng mankha, bo jaga chwng double facility mankha. Abo chaitok gradi. Chwng double facility tini jodi no manu hwnkha khe chini o Tipra dophani, o Tiprasani kami amchai ahai tonglak khamu. Chini o Tiprasa rok aswk birmano kwlai tonglak khamu. Chini o Tiprasa rok aswk khe kwlwk glak khamu. Chini o Tiprasa rok aswk khe biyalo kwlai glak khamu. Bo jaga manmani nukha ba? Bo jukti bai o kokno saka. Bo gyan bai o kokno saka. Tini dhormoni kogo jodi no thango hwnkha khe ang o kok bo tini ani Facebook live ni bisingtwi ang swngnani muchungo. Norok share khlai di. Ang tabuk bo sao ang kuno dhormoni against o thangya. Kintu phiyaba ang juktigoto kokno ang sanani thangnai. Ang bo salsa Hindu, Hindu hwnwi tongwi phaijak si. Ang Hindu ni against o bo saya. আমি কোনো ধর্মের বিরুদ্ধে কথা বলবো না, কিন্তু আমি যুক্তিসঙ্গত কথা বলতে চাইবো। Tini ang sanani muchungo je Tiprasa rok Christian wngkha hwnkha khe ST facility ni nornani nangnai hwnwi hwnkha khe tini chini Tiprasa rok Jodi chini Tiprasa rok Hindu dhormo grohon khlai kha hwnkhe, nongni jukti o thang khe, nongni kogo thang kha hwnkhe, o jaga o bo chini Tiprasa rok no ST facility ni nornani nanani kok phainai ble. Haida haiya. Tini nai nai di, norok jodi no o kok sao hwnkhe, chini Tiprasa rok Christian ya hwnwi sanani thang kha hwnkhe, chini Tiprasa rok bo Hindu bo ya ble. Bahai khe chini Tiprasa rok Hindu wngkha ba? Ang oro kunu gulmil khaina thangmani ya, bongni kogo ang jukti rinani thangmani se. Tini jotto dhormoni no purohit alada tongo. Hwnkhe chwng bahai khe kubuni wanjwi bosong bo tini Hindu, chini Tipra bosong bo chwng Hindu hwnwi gosinai. Tini nai nai di, jotto dhormoni no purohit alada alada hwnwi tongo. Alada alada tongo, bahai khe Hindu dhormoni purohit sabo? Brahmon. Thik de thik ya? Hindu dhormoni purohit hwnkha hwnkhe Brahmon. Muslim dhormoni purohit sabo? Mulla. Buddhist dhormoni purohit sabo? Bhante. Christian dhormoni purohit sabo? Father eba pastor. Tiprasani eba chini Tipra dophani purohit sabo hwnkhe ochai. Khe chini jotto dhormoni se alada alada eba alada alada khe purohit tongo hwnkhe bahai khe chwng Hindu wngkha? Hai diba? Chwng siri sitini simi chwng samani khwnao. Ang kuno dhormo prochar khaina bo thangya to, kuno dhormo prochar khainani thangmani bo ya. Phiyaba ang tini o jagao juktigoto kok kisa sanani muchungo. Borok tini je samani, chwng nai nai di. Tini nai nai khe ang hwnkhe chini dopharok siri sitini simi buphang, waphang, twima, twijlangno engsa kuksa khaiwi wano cross chinno khawi a jaga thwi riwi barogwi phainai rok. Ang dhormo prochar khaina thangya dong, dhormo prochar khainani thang.